¡Ay! ¿Quién hizo pozole de lavadero? Ahora se está quejando, está gimiendo. No antojen. Sí, hay luz. Ah, nada más es esperar. Ah, mira. Yo tenía que agarrar una puta mano. ¿Qué otra tele? Qué raro. Pero es normal en las casas viejitas. ¿Y qué hago? ¿Qué agarré? ¿Un control o un teléfono? Ay, si serán los otros. Vete a la verga, decía. O sea, el canal 6. A la verga. No seas mamón, güey, ahí viene. Ay, me asusté. Me asusté con la ropa, mamón. Esas mamadas, ya no vuelvo a jugar juegos de terror, güey. Y eso que es de día. ¡Ay, pendejo! Ábranle aquí, ábranle aquí. A ver, deja. Ay, Dios plan. ¿Y se supone que alusa la linterna? Verga, güey, no veo nada. ¡Ay! ¡Ay! Ah, un fusible. Hola, ¿por qué no me has mandado uno WhatsApp? A la verga, loco. Niña. Niña. ¿Tú crees que soy puñetas? ¿Tú crees que yo voy para allá? Ahí voy, mamu. ¡Ah! Hoy es noche de sexo. ¡Ay! ¡A tu madre! Hasta me dio escalofríos. No quiso. No quiso. Dije, hoy es noche de sexo y se fue. ¡Hola, verga! Radios. Está bien peluda, mija, o más o menos. Bien. ¿Eh? Pachoncita. ¿Ande? Bien pachoncita. Ya valió verga, güey. Ya le invoqué. Ah, no, pero son 3. Son 3 y yo puse 5. A lo mejor solo tengo que dejar prendidas las que sí suenan, ¿no? ¡Oh, la verga! ¿Ves? Es que había unas que no sonaban. Y estas... Ay. Sí, sonaban. Sí, porque ahí decía... Ahí indicaba que 3. Y eso tomando Pepsi igual que yo. Ay, no, ni madre. No, yo no le debo ahorita a nadie. No, este es el colaborador, ahorita no traigo. Este es de Mentis, es de fondant. Son para un pastel. Ah, mira. A la verga. A la verga, mira. Ah, chinga, ¿y este dónde salió, verga? Este mueble ni estaba aquí. Ah, vete a la verga, güey. Su puta madre. Ay, pensé que era un niño, es un pinche monkey. Papá se volvió diferente. ¿Lo tengo que poner en el lado correcto o qué? ¿Quién sabe, güey? Chingas a tu mierda. Ah, para eso tenía que entrar ahí. Falta otro. A lo mejor ya me voy a dejar poner este, ¿no? No.
mira, te dice el orden. El pingüino, el pato. Y mira, y te dicen qué orden. A la verga, ya se puso rojo este pedo. Ok, el pingüino, el pato, pingüino, pato, puerco y panda. A la verga, ¿qué hago? ¿Para qué es la llave? Oh, chicas de tu madre. Ah, el pingüino. Pingüino, pato, puerco, panda. Pato, puerco y panda. En ese orden. Pingüino, pato, puerco y panda. Está bien, ¿no? A ver, deja checo porque igual y... sí son en ese orden, pero no en esa dirección. Entonces es así. Así, ¿no? Ya no entendí, güey. Ahora me sale que son 2 órdenes. Vamos a ver, ahora ¿cuál es el otro orden? Ok, es panda, puerco, pingüino. El pato va aquí. A la verga, espérenme, es que ya me confundí. Izquierda, puerco. Y aquí el pingüino. Sí, a huevo. Gracias. Gracias, peluchitos. De los muñecos. Hijo de la verga, güey. Eso no me lo esperaba. ¿Ahora qué? Ah, la verga, ira. Jeff the Killer. Es el lore de Jeff the Killer, güey. Hay que juntar el puerco. ¡Ay! ¡Chingas a tu madre! Anana, peroné. Anana, peroné. Ay. No, ya no quiero pasar, güey. Me va a volver a asustar. Ya no me quiero asustar. Y eso que lo tengo bien bajito, güey. Por lo mismo. Nomás donde me asustes, hijo de la verga. Traigo una pinche metralleta, güey. Traigo la pinche cuerno de chivo. Te la saco y te la vacío, pendejo. Ay, es que siento que me va a asustar. Ah, falta una pieza. Sí, no, falta esa. No va a salir, güey, ni de pedo va a salir. Ah, mira, aquí. ¡Ah! A la verga. Ya, güey, ya me va a volver a asustar. Dice, creías que esta era la salida, pero solo es el comienzo. El reloj en la pared de la cocina muestra la misma hora que al principio, pero ahora sabes la verdad. Y esta pesadilla durará para siempre, hasta que el recuerdo se borre por completo y nunca se borrará, porque no hay salvación en el limbo, solo una redención, solo hay una redención infinita. ¡Órale!